Jæ, hvernig gengur? Alveg þræl gengur maður. Það ekki? Jó. En kallir nokkuð skipta sig of mikið af? Nei. Hérðu? Já, við erum störfum hérna og hjálpa stelpur og þú hyrðir mig. Helvítið spjakur einn. Það má ekki víst hjálpa það. Jó, ég má hjálpa, en ég er æfina tími. Hvernig hérna búið ganga? Hún ekki góð? Bara mjög vel, jú, hann fín. Jú. Takkar ekki til? Jú. Eitthvað smá stressu? Já, alveg smá. Það fylgir þessu? Já. Er þið gangið vel? Takk. Það er Láttu svo bara fæta eitt ring og svo þetta hægt bara og svo bara viður í kekka og orðbúlum úr. Siggi, hvað það sem krakkarnir þurfa svona aðal að passa? Svona fyrir undirbúning? Sko, ég náttúrulega held að passa að gera ekki of mikið, þetta það sem aðal máli. Æfi ekki of mikið? Æfi ekki of mikið, þú fá ekki einhverja spennu í gang og villisvinni inná þegar það þrýr og þrýr inná. Þetta það sem aðal máli, svona henni að auðvitað mér setja Það eru þjálfarar með öllum liðum, þetta eru alveg náttúrulega þræl vanda, sko. Hestakostum góður? Frábær maður. Hestfresta mót sem haldir frá upphafi. Það er stór frétt, sko. Það er aldrei verið fleiri hestar. Nei, og líka náttúrulega... Í Kimboþrósum, gæðingum á öllu, sko. Þetta verður frábært. Veðrið er að blessast. Sjáðu kallinn. Svo. Komin á stuttarum fólk. Getur ekki verið betra. Er þið ekki hægt að fá betri auglýsingu? Og svo er þetta alla dagana, sko. Nákvæmlega. Þessu fór ég úr úlpunni. Þú allt komið í slökun.